Pag-ako kan dakulang balaog, nin kusog buot, na urog na kinakaipuhan sa pag-utob, kan misyon, kan simbahan. Ipagselebrar niya to sa Eukaristiya, ang pagkamundag man kan simbahan, na iyo mapadagos kan misyon nin kaligtasan, na pinuunan ni Kristo. Matindog po ang gabos sa pagpuan kan Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ang katuninungan nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. mahirak malugod sa tuwan Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan, maherap ka. Kagurangan, maherap ka.
tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Mamibi kita, Dios, ika nagpapabanalkan sa imong bilog na simbahan, sa lambang banwaan asinasyon, hulikan sakramento nin kafiestahan ngunya na aldaw, pabuluson mo ang mga balaog kan Espiritu Santo, sa bilog na kahiwasan kang kinaban, asin hulitan Dios non nakamurawayan, hinimo sa mismong kapinunan, kan paghulit kan marahay na bareta, ngunyan panoon mo siring man, hulikan mga puso nin mga nagtutubod sa imo. Huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An enot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan mga apostoles na napano kan Espiritu Santo. Pakaakuan ninda kan Espiritu Santo, nagpuon na sinda sa pagbalangibog kan mga katukduan kan kagurangnan. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mauutob na an aldaw kan Pentecostes, sinda gabos na nasa sarong lugar, biglang nagkaigwanin tanog, hali sa langit. Garo naghahagubuhob na makusog na doros, asin pinano ang bilog na harong, kung saan yaon sinda nakatukaw. Nagpahiling sa inda nakataltag na mga dila, nagaro kalayo na tuminugdon sa lambang saro sa inda.
Napano sindagabos kan Espiritu Santo asin nagpuon pagtaram sa mga ibang lingwahe. Susog sa pagpataram sa inda kan Espiritu. Igwanin mga Hudyo na nag-ierok sa Jerusalem, mga makidiyos na lalaki, hali sa gabos na nasyon sa sirong kanlangit. Sa tanog na ini, nagtipon ang dakulon asin naribong. Huli tanadadangog ang lambang saro sa sadiri niyang lingwahe, mantang sinda nagtataram. Nawawara sa sadiri asin nagngangalas na ansabi, Uya, bako mga taga-Galilea inigabos na nagtataram? Pinano ini? Nagdadangog kita sa lambang sadiring nagimatan na lingwahe. Mga Parto, Medo, asin Elamita. Mga nag-ierok sa Mesopotamia, Judea sa Kapadocia, Punto sa Asya, Phrygia asin Pamphylia, Ehipto asin mga parte ng Libya sa mga Sirene, mga bisitang taga-Roma, mga Hudyo asin mga proselito, mga Cretense asin Arabe, asin nadanangog tasinda nagtataram sa satuyang mga lingwahe, kandarakulang gibong bagsik kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, padarahan ang sa imong espiritu, asin baguha ang dalawgon kan kinakban. Kagurangnan, padarahan, an sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinakban. Mag-umaw ka, kalagko, sa kagurangnan. Kagurangnan, Diyos ko, dakula kang marahay. Paano ang daga kan sa imong mga rugaring? Mag-umaw ka, kalagko, sa kagurangnan. Kagurangnan, padarahan, an sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinakban. Kadakol kan ginibo mo kagurangnan. Iyan gabos sa kadunungan mo ginibo. Paano ang daga kan sa imong mga rugaring? Kagurangnan, padarahan, an sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinakban. Kung binabawi mo ang sa indang hinangos, sinda nagagadan asin minabalik sa alpog. Sinusugo mo ang sa imong espiritu, sinda nalalalang, asin binago mo ang lawog kandaga. Kagurangnan, padarhan an sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinakban. Mapa sa kagurangnan ang kamurawayan sagkod paman, mag-ugma ka kagurangnan sa iyang mga ginibo. Mawilihan niya ang sa kong muto-muto, ako mauugma sa kagurangnan. Kagurangnan, padarhan an sa imong espiritu, asin baguha ang lalawgon kan kinakban. Ang ikaduwang babasahon, iyo ang manunungod sa manlain-lain na balaog kan espiritu. Igwaming kadakol na mga balaog, alagad iyo man ini ang nagsasaro. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, mayong makakasabi, kagurangnan si Jesus, kun bako sa Espiritu Santo, may manlain-lain na karisma, alagad iyuman sa ng Espiritu, manlain-lain na paglingkod, alagad iyuman sa ng kagurangnan. Manlain-lain na gibo-gibo, alagad iyuman sa ng Diyos na nagahaman kan gabos sa gabos. Sa lambang saro, itinataw ang pahiling kan Espiritu para sa pakinabang nin gabos. Tasiring na anhawak, saro asin kadakol na kabtang kan hawak. Minsan dakol, saro sa nang hawak, siring man si Kristo. Saro sa nang Espiritu, kitagabos, binunyagan sa saro, sa nang hawak, Hodyo o Griego, oripon o talingkas, asin kitagabos, pinainom sa saro sa nang Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos.
Sekwensya. Madya o banal na espiritu, asin padarhan an banaag kan si imong langit nun na liwanag. Madya o amanin mga dukha. Madya para waras nin mga biyaya. Liwanag nin mga puso. Madya. Pararangang urog karahay, mahamis na dalaw ning kalag, mahamis na kaginhawahan. Sa kapagalan, kahingaluan, sa kahurasaan, kaginhawahan, sa kamunduan, kaalingan. O liwanag na urog kapalad, panua, an kairaruman nin puso, kan mga dayupot sa imo. Kun bakong sa imong kabutan, ang tawo mayo nin anuman, mayo nin ratakan siring man. An maati hugasa, an mamara baribiha, an helang bulunga, an tampalasan pahuyaa, an malipot paimbunga, an lagalag tanosa. Warasan sa mga dayupot sa imo, na nagsasarig sa imo ang 7 balaog mo. Warasan ang tandan, nin kabagsikan. Warasan ang dalan, nin kaligtasan. Warasan ang kaugmahan, sagkod paman. Amen. Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarum na itong enot na aldaw kan simana, barat ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos, huli sa takot sa mga Hudeo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw, asin suminabi sa inda, an katuninungan mapa sa Indo. Pakasabi ka ini, pinahiling niya sa inda an sa iyang mga kamot asin an hirog, kaya naugma ang mga disipulos pagkahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninungan mapa sa Indo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Pakasabi ka ini, naghangos siya, asin nagsabi sa inda, ako an Espiritu Santo, an kiisay man na mga kasalan na patawado nindo, para sa inda, pinapatawad iyan. An kiisay man na mga kasalan na day nindo patawadon, day iyan ipinapatawad. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon po sa Saint Gabos. Kan aki pa po kita, siguro sa elementarya po ata yan, tinokdoan kita kay itong iba-ibang hugis, shapes, na igwanin iba-ibang sides,
Bawang iyo po. Pag may hugis na tulo ang sides, ang apod ta dyan, triangle. Tama po ako, pakasala tulos ako sa inot. Triangle. Pag apat, ang apod ta sa shape na iyan, square. Quadrangle. Square. Square. Malaktaw muna kita sa panlima. Pag anom, Pag anom, ano na po? Sixangle. Hexagon. Pag pito, heptagon. Pag walo, octagon. Kaya baga itong nagagaramit sa inyo itong pungsoy, octagon na ko yan, may 8 itong sides. So mabalik kita duman sa 5. Pag 5, ano po ang apod ta? Pentagon. Bakong iyo? Pentagon. Kaya itong pentagon sa US na building, igwa ito ning 5 sides. Penta, 5, 5. Kaya nga ni sa libro, sa banal na Biblia, ang first 5 books, Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Ang apod po kayan first 5 books, inaapod yan na Pentateuch. Pentateuch. Yan ang Pentateuch. Pag sabing Pentateuch, iyan ang laog kayan. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. So 5. Ngunya na aldaw, ang pinagseselebrar kan simbahan, inaapod tang Pentecost. Pentecost Sunday. Pentecostes. Ano po ang Pentecost? Iyo man ini related sa 5 numero, ika-50 aldaw, 50 days after Jesus' resurrection or Christ's resurrection. So yun ang ika-50 aldaw, pakatapos na si Kristo mabuhay liwat. Yan ang selebrasyon ta. Igwa pa kaya ning original na parehas man Pentecost sa lumang tipan. Ang ika-50 aldaw man, since na ako ni Moises itong tugon duman sa Mount Sinai. Anyway. So yan po, 50 aldaw after kan pagkabuhay ni Kristo. Ano po ang nangyari sa Pentecost, sa Pentecostes or aldaw ning Pentecost? Itong aldaw, 50 aldaw, pagkatapos na si Kristo mabuhay liwat. Igwa po kita ning duwang pinagrirumdum dyan na nangyari. Enot, sa aldaw ning Pentecostes, namundag ang simbahan. Nakapula kita ngunyan, usually po baga, pag birthday, pula. Ayo po. Maski dahil taman birthday, pag nagpula kita, bigla na lang masabi sa satuya, happy birthday. Nabibigla kita kaiyan. Ngunyan na aldaw, though bakong related, sa kultura ta na bilang mga Pilipino na pag nagpupula, pero Espiritu Santo, syempre, ikadua iyan. Pero ngunyan na aldaw, minimidbidtan ang simbahan namundag. Namundag sa aldaw ning Pentecost Sunday. Ikadua, sa aldaw ning Pentecostes, minimidbid niya to ang paghilig kan Espiritu Santo, descent of the Holy Spirit. Last Sunday, pig-celebrata si Kristo, nagsakat sa langit, Ascension Sunday. Ngunyan na aldaw, ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona kang Santissima Trinidad, huminilig. Huminilig. Asin inako kan mga disipulos, asin nyato naman gabos kan kita binunyagan. Ngunyan, ano po ang kahalagahan kan paghilig kan Espiritu Santo? Ini po ang maging sentro kan sa tuyang paghurup-hurup ngunyan. Itong enot, given, namundag ang siman. Ikadua, paghilig kang Espiritu Santo. Ngunyan, ano ang importansya ka ini? Ano ang importansya? Lalo pa kita, dakol ang mga debosyon ta sa mga santos. May debosyon kita sa kagurangnan kay Jesucristo. Ang Ama midbid niyato. Pero ang Espiritu Santo minsan natatawan ining less regard niyatong mga Katoliko. Bangayo po, dikit lang ang pamibi na aramta or dikit lang ang nagdidebosyon sa Espiritu Santo. Siguro masasabutan ta dahil ta sa banal na kasuratan, igwa kita or ipinamidbid sa satuya ni Kristo urog at least ang duwang persona, ang Diyos Ama, asin ang Diyos Aki na siya mismo. So, ang Diyos Ama, pinamidbid sa satuya ni Kristo, kang siya nabubuhay
Pirang beses nagsasambit, ang ama namumuot sa ko, asin ako namumuot sa ama. Ako saro sa ama, asin ako, ang ama saro sa sako. Ano? Pero may siyang nagsasambit kayan. Ang ginigibo ko ngaya, susog sa kabutan kan ama. Kung daiman, at least igwa kitang imahin kang Diyos Ama, ideya kang Diyos Ama, dawa dayta nanahit, dayta pa manahihiling, dahil kang mga ama na igwa kita, experience ta, kang ama na igwa kita. Kaya dawa dayta pa nahihiling ang Diyos Ama, at least igwa kita ning imahin kang sarong ama. Kaya kung hilingon ta lang ang mga ama ta, itong mga good traits ninda, itong mga marahay na ugali, marahay na gibo, i-attribute na lang sa Diyos Ama. Then magkakaigwa na kita kang imahin man or ideya kung isay ang Diyos Ama. Minsan dayta pa nahiling. Ang Diyos Aki, madali lang. Naging arog sa satuya, nagkaigwa ning ladawan, imahin, arog sa satuya, kang siya maging tawo, ipinangaki ni Virgen Maria. Pero ang dakulang kahaputan, iyon na ining pag-abot kang Diyos Espiritu Santo. Kaya si isay ang Espiritu Santo para sa satuya. Maski nga ni ang banal na kasuratan, ang mayo ning sarusan ng imahe na itinatao. Igwa kitang mga nagkapira, sarong halimbawa po kayan, kalayo bilang simbolo kan presensya kan Espiritu Santo. Halimbawa po sa enot na babasahon, sabi digdi, kan mauutob na an aldaw kan Pentecostes, sindagabos na sa sarong lugar, biglang nagkaigwa nintanog hali sa langit, garong naghahaguhob na makusog na duros, asin pinano ang bilog na harong kung sa inyaon sinda nakatukaw. Nagpahiling sa inda, nakataltag na mga dilang na garong kalayo. Dilang kalayo, tongues of fires. Nakahiling na po kamuning Last Supper. Ang Last Supper, or may mga Last Supper, ng mga disipulos, igwa po ning kalayo sa taas kan sa indang mga payo. Kang aki pa ako kala ko, palong. Ito bagang ko yan. Palong kang manok. Kada ko pa manaram kaya ito. Kala ko ito mga palong. So, ito palang dilang kalayo. Simbolo kang Espiritu Santo na naghilig sa inda. Ang saro na simbolo, imahin na ginamit kang banal na kasuratan sa Espiritu Santo, iyo po ang duros. Duros. Sabi digdig, raray. Asin, biglang nagkaigwa nintanog hali sa langit, garo naghahagubuhob na makusog na duros. Pag binasa ta po ang creation story, kang linalalang kang Diyos Ama, ang kinaban, igwa dumaning sarong parte na sinasabi, na igwa ning duros, matuninong na duros, banayad na duros, na roaming around, garong yaon duman. Presensya kan Espiritu Santo. Ang saro pang ginagamit na imahen, gamgam, partikularmente sa lampati. Kang si Jesus, binunyagan duman sa salog ning Jordan, nagbukas ang kalangitan, huminilig ang Espiritu Santo sa formanin sa lampati. Ngayon po, kaya kadakol image. Ang duwang imahen medyo madali lang at yan paghurup-hurupan tayo yan. Ang Espiritu Santo ang simbolo kalayo na ginagamit o kaya ining duros. Pero minsan ang sarong confusing ini pong gamgam. Gamgam. Particularly sa lampate. Confusing yan. Igwaning sarong padi na foreigner na assign po digdi sa Pilipinas. So, siyempre, English speaking, inihong sarong padi. Kang ma-assign siya digdi sa Pilipinas, dahil siya familiar sa lingwaheng Pilipino. Kaya sarong beses, kang nagpakumpisal siya, nagdara siya ning dictionary. Dictionary? Itong Tagalog-English dictionary. So pag may nagkukumpisal sa iya, pag dahil niya naiintindihan, binibiklad niya lang ang dictionary tapos hinihiling niya duman. Tanganing makataw siya ng tamang absolusyon. Ano yan? Pakong punishment. Itong tinatawang pamibi kong pera. Or advice. Kay advice. So may sarong beses na nagkumpisal, sarong lalaki. Father, dahil man aram na
Arog po ba kanina, taman hiling ang padi dyan, nasa laog. So pag kumpisal kayo ng lalaki, Father, bendisyon niya ako, ta ako nagkasala. Ini po ang sakuyang kasalan. Naghabon ako, nagkuangay ako kan bako ko. Tapos, nangkulog ako kan sakuyang kapwa. Ito na, intindihan pa to kang foreigner, ta. Sa paulit-ulit niyang pagdangog ng kumpisal, naintindihan niya na ito, as in, nabisita niya na ito sa iyang dictionary. Alagad, ang sarong pinagkumpisal kayo ng lalaki, iyo po ini. Sabi kayo ng lalaki, Father, igwa po ngaya ako ng kolasisi. Haram po nindo yan. Siguro aram ini kang mga lalaki. Tapos kan mga babaeng may agum na. Sabi kayo ng lalaki, igwa po ngaya ako ng kolasisi. So, nagngalas ito hong ko yan. Ano ngaya daw yung tataramo na yan? Pigbisita niya girari sa iyang dictionary. So, ang nakalaog naman, noun, a little bird, good for pet. Ano? Ayan po ang definition kang kulasisi. Kaya kan mahiling kang pading foreigner, may kulasisi dahil inihong ko yan, lalaki. Sabi kang foreigner na padi, very good, very good. Hinapot, how many kulasisi do you have? Pero ngayon kulasisi ng igwaka. Sabi kayo ng lalaki, 2 po, Father. Sabi niya, very good. Tawan mo ako ng saro, aatamanan ko ang saro. Iba man kaya ang kulasisi sa iba. Ano ba? So, confusing, gamgam. Pero siguro dahil tang salampati, ang gamgam na salampati, mahuyo, mabuot, malinig, lalo na itong puting salampati. Pero balik kita naman sa duwa. Ano po ang importansya ngunyan kang Espiritu Santo sa satuya na naghilig sa simbahan, asin sa satuya na nag-ako kaini? Igwa po ning duwa, enot. Ang Espiritu Santo, iyo po ang satong buhay. Iyo ang nagtataw ning buhay. Iyo ang buhay. No? The Spirit is life. Ang Espiritu Santo, buhay. Subago, habang binabasa po itong Salmo Responsorio, may saro duman linya na sinasabi. Ini po ang sinasabi. Mag-umaw kakalag ko sa kagurangnan Diyos ko, dakula kang marhay. Pano ang daga kan sa imong mga rugaring, mag-umaw kakalag ko. Kung binabawi mo an sa indang hinangos, ano? Sinda nagagadan, minabalik sa alpog. An espiritu buhay. Anainot ako, kalayo. Kalayo. Ang kalayo po, nagtataonin buhay. Parehas po kan duros. Ano? Ano po ang kalayo? Mainit. Mainit. Pag mainit ang panahon, dahil kita napapaturog, buhay. Ano? Minsan, irritable kita, halangkaw ang temperatura kang sa tuyang hawak. Okay? Pero pag malipot, gusto talang magpara, higda. Papara, kurubong kita. Siring sa sarunggadan, nakahigda sana. Pero pag may init, buhay, may buhay. Or maski nga ni ang hawak kang tao, pag naghihelang na disgrasya, minsan kinakaputan ta. Pag maimbong pa, buhay pa, may buhay. Pero once na ang hawak na iyan na nagkahelang, biglang maglipot, mayo na ning init, most probably, gadan na, mayo nin buhay. Ang Espiritu Santo bilang kalayo, nagtataonin, buhay. Parehas po kay itong duros. Ano duros? Ang duros po bagay ang buhay taman, nagtatabang sa satuya, tanganing mabuhay. Ano? Sagkod may hinahangos kitang duros, minsan nga binabakal ta na pag nagkukulang kita, no? Kinakapos na. May buhay kita. Pero pag nawaran, naubusan kita ning duros sa satuyang hawak, gadan. Mayo ning buhay. Kaya, enot na importansya kang Espiritu Santo sa satuya na dapat ang masabutan, siya iyo ang satuyang buhay. Ikadua, ang Espiritu Santo iyo ang satuyang kusog, ano, strength, kusog. Kairi ba kaiyan, siya ang satuyang parasurog, pararanga. Pero kung anong taining kusog? Ano po ta kusog? Sa enot na babasahon na hinagyog nato, ang mga disipulo, sabi duman, yaon sa sarong kwarto, nagtatarago. Ano po tasinda nagtatarago? Dahil kang takot. Ano maliwya ang sa indang buot? Takot sinda. Ano tatakot sinda? Si Kristo na sa indang pamayo, dinakop. Ipinako sa krus. Ginadan duman sa krus. Kaya sinda bilang mga parasunod,
hinahanap naman pigahanting, dinadakop naman. Dahil sa takot sa mga Hudeyo, sabi digdi sa Ebanghelyo, nagtarago sindayaon sila duman sa sarong kwarto na kung saan uminabot ang Espiritu Santo sa forma nin kalayo, tongues of fire, bilang kalayo. No? So kaya, dahil kan takot, yun ay nagtarago sinda. Pero man lang yan ngunyan po, baga si sarong pamayo dinakop, itong parasunod, nagpaparatago naman baga ngunyan, dinadakop. No, itong dati niyang pamayo na pigpaparasunod ka ito, dinakop na o na duman. No? Inihong nagsusunod sa saiya, kang mga sugo ka ito, nagtatago na. Pangayo, pigpaparahanting na. O yun, sinangyari kay Jesus, asin sa iyang mga disipulos. Ang pinagkaiba lang, si Jesus, ang grupo ni Jesus, mayong salang ginibo. Mayong salang ginibo. Kaya, sa'y naglaog ang kusog digdi. Sabi digdi, kang huminilig na sa sainda ang Espiritu Santo sa forma ng kalayo, nagpuo na sindang magruluwas. Nagkaigwa na sinda ning kusog buot, dahil na sinda natakot, kaya nga ni sabi digdi sa satuing Ebanghelyo, nagpuo na sindang magbalangibog kan marahay na bareta, na itong mga taong nakadangog sa sainda, nagngalas pangani. Nagtataram na sinda sa manlain-lain na lingwahe. Dawa ibang sa indang tinataram na iintindahan ka itong mga tao. Well, ang punto duman, nagruluwas na sinda. Dahil na lang sinda natakot, kundi nagluwas, nagbalangibog kan marahay na bareta. Dahil kan kusog na nakuaninda sa Espiritu Santo. Maski po baga kita, pag nagpapanguros, narireparo po nindo, pag kita nagpapanguros, sangaran kan ama sa angog, sangaran kan aki sa tulak, sangaran kang Espiritu Santo sa satuyang abaga. Dahil po nindo narisa, yaon sa abaga ang Espiritu Santo, ilinalaog niya ito pag kita nagpapanguros. Ano po ang yaon sa abaga? Pag iwa po ning magabat na bagay, na kaipuhan tang buhaton, sa inta kadalasan ilinalaog ang magabat na bagay na iyan. Pigpapasanta sa satuyang abaga. Kaya baga si Jesus, kan magpasan ka itong magabat na krus, sa inya po ilinaag. Dahil niya po pigluto, itong sapayo, dahil naggamit ng iba, kundi ilinaog sa abaga. Ang satuyang abaga, o sa satuyang abaga, igwaning kusog. Pag nagpapanguros kita, Espiritu Santo, simbolo ning kusog sa lambang saro sa satuya. Ano po ang pangapudan ka ini sa satuya? Ini po ang hapot. Ano po ang sa imong inaagihan ngunyan na nagpapaluya kang sa imong buhay, nagpapatamlay kang sa imong buhay? Itong nadi-discourage ka ng magpadagos kang sa imong buhay, or minsan nga ni nadi-discourage ka ng mabuhay sa kinaban. So ano yan mga sitwasyon na iyan na nagpapaluya kang sa imong buhay? Ikadua, ano ang nagpapaluya kang sa imong buhay? Itong saro, ano ang nagdi-discourage, nagpapadisganar sa imo, tanganing mabuhay? Asin ano iyan na nagpapaluya? Kung ano man iyan, uyang Pentecost Sunday nagpapagirumdum sa satuya, yaon ang Espiritu Santo, tanganing maging satuyang kaibahan, kasurog, tanganing kita, magkusog, asin magmaawot na magpadagos kang satuyang buhay, minsan masakit ang satuyang inaagihan. So ano pang problema mo ngunyan? O hapoton ta ka, anong problema mo? Ako po yan itong garong uragon. Anong problema mo? Ano ang problema ta po? Uyang Espiritu Santo, satuyang kusog, satuyang katabang. Dahil po kamo nagngangalas, maski po ang simbahan na namundag niya na aldaw, sa kadakol na inagihan, skandalo, problema sa loob kan simbahan, ano po ang maririparo niya to? Ang simbahan, danay nakatindog, uya ang Espiritu Santo sa iyang kusog, na danay na nagtatabang sa iya. Kaya kita man, bilang mga miyembros kan simbahan, o kaya bilang simbahan mismo, pag-arangon niya to ang tabang kan Espiritu Santo. Parang po nindo itong pamibion na popular sa paghagad kan tabang kan Espiritu Santo, ilugod yan ang satuyang pamibion. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Matindog po kita sa pagpahayag nin pagtubod.
daga. Kagurahang na pinangidang huli ka ni Espiritu Santo. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminiling sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminakaat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamtan, halit duman mabalik sa paghukom sa mga buhay kasing mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni Mama Santos, sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ginawan, sa buhay na daig kasakturan. Mantang nagkakatiripon kita sa banal na Eukaristiya sa solemnidad kan Pentecostes na nagpatibay kan mga apostoles sa saindang pagtubod, mamibi kita sa Ama para sa kusog na magsaksi siring sa inda. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, danay na magin bukas sa mga pasabong kan Espiritu Santo, asin magin mga pamukaw buot sa mga nagsasarig sa saindang pamamahala. Ipamipi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan pagkamatinios, na balaog kan Espiritu Santo, masabutan ta ang mga pagkukulang kan satong kapwa. Ipamipi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitang mga nakakasabot, na an marahay nagibo, gikan sa pusong malinig, mag-arang sa Espiritu Santo na an satong mga gawi-gawi, bunga kan pusong pano nin grasya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, warasan kan Espiritu Santo nin kabuutan, karangahan, pagmakulog, asin katuninungan, huli kan mga tawong nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ako sa Diyos sa bagsik kan Espiritu Santo, kan kahirasan sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. O Diyos sa muyang Ama, ining aldaw kan Pentecostes, magwara sa mo kan sa imong banal na Espiritu, tanganing kami magin mga liwanag na nagbabanaag sa kadikluman kan kinaban. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Nakikimahera kami kagurangnan na itugot mo ang susog sa panugakan sa imong aki, an Espiritu Santo kay ning sakrifisyo, bulanos na magpahayag lugod sa muya kan nagtatago, asin maninigong sangkoon liwat ang gabos na katotohan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Tay kang nagtapos kan sakramento Pascual, nagtugot na magin mga aki sa pag-ampon. Huli kan pakisumaro sa imong bugtong na aki, ngunya nagwaras kan Espiritu Santo. Siya na ginikanan kan namundag na simbahan, magbariwas sa gabos na banwaan kan pakasabot sa pagkadiyos, asin nagsaro kan pagiging lain kan mga lingwahe, sa pagpahayag kan sarong pagtubod. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit nun na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, ang mga nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan, na si Hesukristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tay niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis asing girare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tay niyan kalis kan sa kuyang dugo,
kan bago asindanay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya. Kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yamo na yapon sa langit, pabanalo ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ansa mo kakalon sa ruhanda, itao mo sa mundo
Ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pagdarasa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos nakapurisawan, mantang kami naghahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalang kang kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag maumayan.
Tiklod tabi. Pamibi para sa hubileo kan parokya. Diyos sa masalangit, uya kami sa imong atubang, pano ning pagpasalamat, mantang nagaandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan, sa lambang momento kan sa mong kasaysayan, an sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan sa mong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko na nagtukdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangataman ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguha ang sa mong mga puso, mantang kami nagaandam para sa hubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon. Sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madaramilugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin orog ng gayo sa mga hobines na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bakusan ng paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin familia. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin ng gosya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Tindog tabi. Mamibi kita, Diyos, ika na nagwaras sa imong simbahan kan mga langit no nabalaog, bantayan mo ang biyaya na sa imong tinao, tanganing danay na magkusog, an pinabulos na atang, asin gibuhon kan kakanon sa kalag, sa pagtalubo kan pagtubos na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot po, second collection. Ang second collection po niya to ipinapanungod para sa pangangaipo sa programa in connection sa paghahanda sa ika-450 anibersaryo kan sa tong parokya. Enrollment sa Holy Cross Parochial School. Bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Ipa-enroll po ang sa Indong Aki sa Holy Cross Parochial School. Reyna Elena 2026. Kasuudma, ginibupuan canvassing kan sa tuyang mga Reyna Elenas. Salamat po sa mga kandidatas na nagbale. Ang koronasyon asin sa gala, gigibuhon po sa Domingo sa oras na 2:00 nin hapon. Disaster Preparedness Seminar sa Viernes, petsa 29 kan Mayo, magkakaigwa po nin pagtiripon ang mga chairpersons kan social services kan mga barangay na sakop kan sa tong parokya. Pag-uurulayan po ang manunungod sa pag-andam sa kunigwa nin kalamidad. Ini pinapanginutan kan social services kan sa tong parokya. Parish Finance Council meeting, ang meeting kan mga miyembros kan Parish Finance Council sa bilog na Vicaria kan Holy Cross, gigibuhon sa Martes, petsa 26 kan Mayo, sa oras na 6:00 nin Banggi, kaiba kan Finance Committee kan Archdiocese. Pagsuporta para sa bukasyon,
An sa tong Arsobispo Padagos na nangangapudan sa mga parokya na suportahan ang bukasyon sa pagpadi. Digdi sa satong parokya, igwa kita nin mga estudyante na nakapasar sa entrance examinations, alagad kinakaipuhan yato na suportahan sa saindang pagklase sa seminaryo. Para sa mga detalye, kan pagtabang, magrani po sa Vocations Committee, kan Pastoral Council, o sa Kura Paroko kung buot nindong mag-sponsor sa mga seminarista kan sa tong parokya. Sakson po niya to ang pagsayaw kan mga PYM sa satuyang team song kan ika 450 ang anibersaryo kan parokya. In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa itinangin hanggang sa itong paghihapon, saksi ang langit sa biyayang sa amin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, oh Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa nakaraan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing, that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay, tapat sa iyong utos, pag-aasang walang hanggan, sa biyaya mo'y lumos. Renew our hearts, oh Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa nakaraan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming bahay. Apat na siglo ang kalahati ng pasasalamat. Nananampalatayang buhay sa Diyos ay nararapat. Yesterday's grace, today's mission, tomorrow's legacy. Witnesses of the gospel for all the world to see. Hearts, oh Lord, in the fire of your love.
have done 450 years as one under the setting sun. Bring it on, reach out, rejoice in the Lord. Si may mga birthday po, ngunyan aldaw, digdi po sa inutan, para sa pagbendisyon. Mayo po. Tindog tabi. Diyos nakaglalang, ningabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo, an sa mong pasasalamat asin pag-umaw, sa imong regalong buhay, hinanyugan sa mo yung pamibi, para sa aking ini sa imong surugoon, nangunya nagseselebrar kan sa iyang kompleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia, sangkuban mo siya kan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos siyang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo siya asin pakabanala, siringan man an sa iyang familia, irayo mo sa tentasyon, kahilangan asin anuman nakatibaadan, tanganing danay siyang makapaglingkod sa imo, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.